Iko tadi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mohon kepada Bapak Anton Yondra, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Tanah Datar, untuk menyampaikan sepatah kata di hadapan kita bersama. Kepada Bapak Anton, untuk waktu dan tempat kami persilakan. Informasi ciek lai. Sabalun Pak Anton ni, yo. Kok ado yang nak bajongkek di siko. Kadang-kadang. Wah, tu ado mandanga. Ambo mandanga dari balakang tu, bara hensetnyo dah. Bara aponyo dah. Bara piti-pitinyo dah. Kito ndak maha-maha doh. Kami ambiak duo urang di situ. Duo urang dari ateh siko ni. Jadi, kami ambiak 50 ribu. Jadi, duo urang dari kito, artis mandampingi baduo. Bajogek di siko, silakan manuju panitia. Nah, untuk pendaftarannyo. Nah, itu juo untuk request lagu. Duo buah lagu kami minta 50 ribu. Jadi, 50 ribu duo buah lagu. Silakan menuju meja panitia. Sekian, terima kasih. Kini kita persilakan untuk Bapak Anton untuk menyampaikan sepatah kata. Bapak Anton, kami silakan. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kita hormati Ketua BPRN Di puncak batu, puncak batu, Batu Nangka, eh, Sungai Yang, maaf. Jo anggota, Pak Dep. Lintau. Lintau. Yang kita hormati Kepala Dusun, tokoh-tokoh masyarakat kita, Ketua Pemuda, beserta seluruh panitia pelaksana HUT RI, Jorong Lingkungan, maaf, Dusun Lingkungan Jorong Barabau Bukik, Nagari Andaleh Barabau Bukik. Puji syukur mari samo-samo kito panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala atas rahmat dan karunia-Nyo. Kemudian tak lupa salawat beriring salam kito sampaikan kepada junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, pada